Da·si agangimin gita angni a·sel ong·ja, indiba Nokgipani skanisa, aro an·ching jinma krimkrokrenganichisa. Angni saksani gimin ong·ja, Congressni kam ka·ani gimin ong·ja, indiba jinmani dingtanganiko, neng·nikaniko, nangnikaniko, aro maiba an·chingni dingtangna sikaniko Nokgipani mitchuanina an·chingna patigiminsa ong·a. Anga changni chang maini gimin Nokgipako mitele dongaia ine sinchina donga. Mane pilakan Nokgipani on·ani giminsa, Nokgipa raramsa nikaia. An·tangarichide iako amna susuan nikja. Anga dingtangmancha indiba ia chango Madam Deborahko, Vincent Palako, aro MPCC-ni team-ko dingtangmancha mitelna gita ska. Mainana, ia India Alliance-ko jensalo dakahachim, ia India Alliance-ko dakengon, an·chingni ia Garo Hills-nade TMC-na namen Dr. Mukulmang krengachim. Aro AICC-ni manderangba bebe ra·na mesokja, MLA saksara Muku Tengteng maiko dakna man·gen. Indake bisongde Congress-nade ticket on·na gita sikjachim. Chief Minister Dr. Mukul ong·miting somoion an·tangni chawanina bia MP ticket-ko on·enba chakatjok uno namja. Uni ja·mano Dr. Mukul bini jikgipako MP chakatatjok, government ong·mitingon uno namja. An·tangni jonggipa Zenith-ko chakatato uno namja. An·tangni chawaniko chakatata uno namja. Indide ia salengara MLA saksan maidake amgen ingipao ticket-ko on·na sikjachim. Indiken ia an·chingni Garo Hills-onade AICC-ni saksa leader-rang baikaja. Amra amjawane, bisongara, aro uni kosako Congress-ode tangkaba dongja, ingipao neglect ka·achim. Ticket-ko on·na miksongja. Indiba dingtangmancha Nokgipani bilsa namen kam ka·chongmotaha, it's a miracle. Even to get a ticket also. Uni gimin ua ticket-ko man·aniaba doin miracle ong·a an·chingna. Saksa mangmang MLA. Uni gimin anga dingtangmancha Madam Deborah jean chingko AICC-ni ua Madam Sonia Gandhi-ko grongdilenba da·alo ia ticket-ko man·enba iano anga da·alo chadengna gita man·enga. Ia gimikan Nokgipani dingtangmancha mairongpilgipa, uigijagipa patiani song·chongmotanina bungen bebera. Ia gimikan Nokgipani song·otsa. Da·alo an·chingni wenani, an·chingni dakani gimikan haida 25%-an ong·janaba dongachim. Da·alo ia 100%-ko man·enba da·alo MP ong·emina chakatengara aiao inmanpilgipa. Anga mijao jensalo Shillongo chingko welcome ka·soengachim, anga an·tangtan ka·kitchu ka·kitchu daka. MP ong·a nikjachim an·tangko. Maiba dake. Re·angmitingon angna bate dal·batgipa manderangko rimchaksoa. Kratcha·aming ka·kitchuaming daka. Gisik gisik an·chengtaiaba. Maiba dake daka. MP ong·e nikkujajokkon ian sikagipa. Are MP bibianmani. MP ong·e chek-, amik MP-na nimna. Tala tang ong·nide jaro kene kagipa.